lokvice. Danas pada kiša, pa se Pepa i George ne mogu igrati vani. Tata, prestala je kiša. Možemo li izaći vani i igrati se? Haha, u redu. Idite vas dvoje. Pepa obožava skakanje po blatnim lokvicama. Obožavam blatne lokvice. Pepa, ako želiš skakati po blatnim lokvicama, moraš obuti čizme. Oprosti, mama. George također voli skakati po blatnim lokvicama. George, ako želiš skakati po blatnim lokvicama, moraš obuti čizme. Pepa voli paziti na mlađeg brata Georgea. George, idemo pronaći još lokvica. Pepa i George se dobro zabavljaju. Pepa je našla malu lokvu. George je našao veliku lokvu. Gledaj, George. Tamo je stvarno velika lokva. George želi prvi skočiti u veliku lokvu. Stani, George. Moram provjeriti je li sigurno za tebe. Dobro, sigurno je. Oprosti, George. To je samo blato. Pepa i George obožavaju skakanje po blatnim lokvicama. Hajde, George. Idemo pokazati tati. Blago meni. Tata, pogodi što smo radili. Da razmislim. Jeste li gledali televiziju? Ne, tata. Jeste li se baš okupali? Ne. Znam. Vi ste skakali po blatnim lokvicama. Da, tata. Mi smo skakali po blatnim lokvicama. Haha, i samo pogledaj taj nered. O, Ma dobro, to je samo blato. Idemo brzo počistiti prije nego mama vidi taj nered. tata, nakon što počistimo, hoćete li se i ti, mama, igrati? Da, možemo se svi igrati u dvorištu. Pepa i George su obuli svoje čizmice. Mama i tata su obuli svoje čizme. Pepa obožava skakutati gore dolje po blatnim lokvicama. Svi obožavaju skakutati gore dolje po blatnim lokvicama. A tata, pa pogledaj taj nered oko sebe. To je samo blato.